Bondia ba kolega jornalista sira hotu, ne'ebé mak husi média, TV, média online, ou jornál sira hotu. Ha'u-nia dezeju i benvindu ba imi hotu ba mai iha fatin FONGTIL, ne'ebé maka ita halo press conference. Prontu, ohin ita realiza komunikadu imprensa atu halo atualizasaun ba prosesu ba kazu ne'ebé maka ita hotu akontese. Iha dia 3 de outubro ne'ebé maka akontese iha suku Motael, iha igreja Motael nia kotuk. Prontu, depois de, deskulpa, iha dia 3, ekipa de Aliansa Nasionál Kombate Krime Infantisidu desloka ba iha fatin ho liña servisu sira liuliu PNTL, ho autoridade lokál sira, ho mós parte saúde, para oinsá atu halo intervensaun imediata ba iha aktu refere. Ita hotu akompaña, depois de liuhusi ezaminasaun, hatudu katak bebé ne'e kondisaun ne'ebé mak ita la konsege la salva. Iha ezaminasaun ne'e sinál hatudu katak bebé nia estrutura isin-lolon, husi parte kakorok ho husi ninia parte direita, hetan pankada ka baku husi ita-nia ema deskoñesidu ne'ebé mak halo asaun prátika, halo violasaun, ba violasaun, hakotu ita-nia bebé nia vida. Prontu. Depois de prosesu, ita-nia ekipa halo levantamentu, halo avaliasaun ne'ebé maka ba iha prosesu refere, iha dia 15 de outubro, ekipa husi frontline, ne'ebé mak liña ministériu, liña husi autoridade lokál, autoridade kompetente, submete nia prosesu mai iha ekipa nasionál. Prontu, iha dia 6 to'o dia 7, husi parte tékniku ekipa nasionál aliansa nian hahú elabora prosesu ne'e para ohin ita bele fó sai ba média ninia prosesu ka ezaminasaun liuliu ba kazu refere. Ita hotu hatene katak aliansa preokupa depois de 2025, oh, deskulpa, 2015 mai to'o 2023, hatudu katak Timor-Leste tama ona iha faze ida ne'ebé mak ita klasifika katak Timor-Leste iha ona momentu ida ita hanaran katak krime ne'ebé mak estraordináriu. Kazu CBB ne'e mak ita klasifika katak estraordináriu. Tanba ita baze ba iha ita-nia estatístika ka peskiza ne'ebé mak iha 2015 mai to'o 2020, por volta de 49 kazus. Agora, sasukat husi ne'e, preferénsia hatudu ba ita katak iha 2023, ita klasifika Timor-Leste hanesan ona nasaun ne'ebé mak krime infantisidu liuliu violasaun husi ita-nia sidadaun sira deskoñesidu, violasaun ba hakotu bebé nia vida, tama ona iha estraordináriu. Prontu. Se ita ko'alia kona-ba krime estraordináriu, ita mós presiza halo esforsu advokasia ida estraordináriu ou excelente para oinsá atu fó respostas imediata ba asuntu ne'e. Ita hotu akompaña, liuliu baze legál lubuk ida ne'ebé mak prevee iha Konstituisaun RDTL, iha artigu 18 ho artigu 29, ne'e fó hela espasu ba ita-nia família, ita-nia liuliu inan-aman, sosiedade, atu bele proteje, iha papél obrigatóriu atu bele proteje. Ita liga mós ba ita-nia rezolusaun Asembleia iha númeru 44/25, 20 de novembro, iha 1979, iha lei nia oin hateten katak labarik ka bebé mak iha inan nia kanotak ou to'o 18 anos, iha obrigasaun morál, inan-aman ka namoradu, atu bele asegura ita-nia bebé ne'e bele asesu ba iha vasinasaun, asesu ba iha saúde, inklui mós tratamentu ne'ebé mak tuir ita-nia baze legál sira prevee. Depois de ita hotu akompaña sá dezafiu ka sá alternativa mak ita bele hola ba atu halo prevensaun ba krime ida estraordináriu. Ita identifika katak krime ne'e nia natureza tama ona iha estraordináriu. Tanba ne'e mak aliansa hanesan organizasaun ne'ebé mak tutela direitu ba iha asuntu ne'e. Durante ita-nia ezisténsia 10 anos, ita aposta ita-nia estratéjia oioin atu bele redús krime infantisídiu, maibé de facto, iha ita-nia sosiedade, ninia persentajen hahú ka aumenta ba beibeik. Sá estratéjia mak ita atu halo? Ha'u hanoin, hanesan aliansa, hanesan organizasaun ne'ebé mak durante ne'e servisu ba área ida-ne'e, husu parte hotu, parte hotu ninia responsabilidade para oinsá atu bele hola ita-nia medidas alternativas para oinsá unifika ita-nia forsa para atu garante ita-nia estratéjia ida ne'ebé mak integradu, hodi bele fó respostas ne'ebé mak ekivalénsia no efikás ba iha asuntu ida-ne'e. Liuhusi biban ida-ne'e, aliansa rekomenda liu ba Parlamentu Nasionál, hanesan mós órgaun segundu ida soberania. Iha nia papél rua, primeiru maka halo lei, segundu maka halo fiskalizasaun. Ami rekomenda ba Parlamentu, ita tama ona iha faze ida para ita bele halo revizaun ida ne'ebé mak ba ita-nia Kódigu Penál. Durante ne'e ita-nia baze legál iha liuliu artigu 142 no artigu 143 iha Kódigu Penál, ninia penalidade aplika de'it ba iha autór feto, liuliu ba iha vítima. Tanba ne'e mak situasaun ne'e fó hela imajen ida la di'ak, liuliu ba iha ita-nia autór mane sira livre husi krime ida ne'ebé mak sira hola parte entre feto no mane ida. Ita hotu akompaña. Durante ne'e kazu hirak ne'e akontese, públiku sempre kestiona mak autór feto. Katak feto mak sala, feto mak la responsabilidade. Maibé, ita hotu hatene, kestaun psikolojikamente, wainhira feto ida isin-rua, ka hetan bebé ida, konsekuénsia ka rezultadu mai husi feto ida mane ida, konkorrénsia husi feto ida mane ida. Maibé, iha ita-nia baze legál lubuk ida, la integra, la fó aplika penalidade ne'ebé mak rigorozu, oinsá atu kriminaliza ita-nia autór mane sira. For that, you'll have to turn off airplane mode. Ami mós rekomenda liuliu ba parte governu, toma mós konsiderasaun ba iha rezolusaun Parlamentu, hamosu rezolusaun númeru 10/2020. Iha ninia pontu importante ualu. Primeiru mak ko'alia kona-ba atu implementa edukasaun seksuál no edukasaun reprodutivu iha eskola sira hotu, para oinsá atu garante ita-nia joven sira ninia koñesimentu oinsá atu bele halo prevensaun ida ne'ebé mak efikás, efetivu ba asuntu infantisídiu. Durante ezisténsia aliansa nian, tinan 10, aliansa ninia área prioridade mak tolu. Primeiru, halo advokasia. Segundu, halo levantamentu ba dadus. Terseiru, halo monitorizasaun. Portantu, Área tolu ne'e mak ita atu simplifika, oinsá atu bele korresponde ba iha asuntu refere. Ita hotu mós akompaña situasaun ne'e mós akontese iha munisípiu Aileu, iha suku Bairria, maibé ita akompaña deklarasaun husi ita-nia segundu komandante iha munisípiu Dili, hatudu katak ne'e rezultadu ne'ebé mak ema deskoñesidu, ita seidauk identifika katak ne'e bebé ka ou la'ós. Tanba ne'e mak ha'u hanoin kazu ida iha kazu ka ne'ebé mak akontese iha Aileu, Aliansa la reziste tanba iha teste ezaminasaun lubuk ida, ita la identifika, nia submete ba iha ezaminasaun, ita la identifika katak bebé ne'e ho estatura sai hanesan mós ema umanu, maibé iha rezultadu refere la identifika. Tanba ne'e mak ita haree, hateten katak, ita hateten katak ne'e kazu ne'ebé mak ema deskoñesidu. Deskoñesidu maibé la'ós kontaminadu ho ita-nia bebé. Ami nafatin, mezmu ke prosesu tomak ita hahú konklui, maibé ami nafatin hanesan Aliansa rekomenda liuliu ba PNTL, parte relevante sira, PNTL iha munisípiu Dili, hola medidas alternativas para oinsá atu buka, halo kapturasaun ba alin feto ne'e, hodi bele submete ba prosesu ne'ebé mak ita-nia lei RDTL eziste. Ami mós rekomenda liuliu ba parte relijiozu, ka relijiozu, relijioza sira. Iha momentu selebrasaun misa, ita-boot sira iha papél importante atu fó mensajen furak, mensajen edukativa ba ita-nia sarani sira, para oinsá ajuda ita-nia Estadu hodi bele kombate asuntu ida infantisida ne'ebé mak fó ameasa, ne'ebé mak tama ona ba iha krime estraordináriu. Ami mós husu ba média sira hotu, ita-boot sira-nia papél importante para oinsá atu divulga informasaun ne'ebé mak importante, relevánsia no kredivel, atu bele apoiu ita-nia sosiedade, liuliu ba atu bele kombate ita-nia krime ne'ebé mak fó ameasas, liuliu ba ita-nia Estadu, para ita hotu bele apostas ba iha dezenvolvimentu nasionál. Dili, 18 de outubro de 2023. Ha'u hanoin ida-ne'e mak komunikadu imprensa, karik kolega sira iha perguntas ruma, kontinua. Konferénsia ne'e atu liga ba iha kazu soe bebé ne'ebé maka iha Motael ne'e ka oinsá? Karik ida-ne'e liga ba iha ida-ne'e, se bebé ne'e seksu saida no karik ninia inan ne'e agora daudaun ne'e iha bebé tuir ita-boot sira-nia monitorizasaun. Prontu, ha'u hanoin iha ha'u-nia komunikadu imprensa, objetivu ita halo komunikadu imprensa atu atualiza ninia prosesu ka ezaminasaun ba kazu ne'ebé mak akontese iha Motael. I akontese mós hanesan iha Aileu, maibé ninia diferente tanba Aileu ita la konsege ezaminasaun, ita la konsege identifika bebé ne'e loos, ninia estatutu ka ninia estatura loos. Tanba ne'e mak iha prosesu ezaminasaun, ita hotu akompaña. Ita-nia sosiedade agora, krime sira-ne'e hanesan akontese, ita-nia sosiedade la brani ka la iha foti desizaun atu bele hatudu sira-nia an. Tanba ne'e mak ami nafatin rekomenda ba PNTL para oinsá atu bele buka tuir ita-nia autór feto ne'e, hodi bele submete ba iha dalan legál. Prontu. Liga ba identidade bebé nian, iha ezaminasaun hatudu katak bebé ne'e mane. Prontu, ida-ne'e mak prosesu ezaminasaun ne'ebé mak ita halo durante semana ida. Ohin ita hahú halo press konferénsia para atu atualiza ninia prosesu ba iha públiku, para ita-nia sosiedade, liuliu ita-nia Alin feto sira bele hatene ninia prosesu ba oin liu papél aliansa nian. Karik husi ita-boot sira, ita-boot sira seidauk hetan informasaun kona-ba identifikasaun ba suspeitu ne'ebé maka soe bebé. Prontu. Agora daudaun ita hela ezersísiu ne'ebé maka iha faze, liuliu faze PTL sira sei halo hela sira servisu. Tanba ne'e mak hanesan parte Aliansa Nasionál Luta Kontra Krime Infantisídiu, ita iha mós ekipa balun apoiu ita-nia seguransa sira, para oinsá atu bele identifika. Ita esperansa katak bele identifika tempu badak nia laran, hodi bele submete ba iha prosesu justisa nian. Antes ne'e, ita-boot sira-nia monitorizasaun ba 13 munisípiu. Identifikasaun munisípiu ne'ebé maka soe kazu kona-ba soe bebé barak ne'e. Prontu. Ha'u hanoin, ha'u lori ita-boot sira ba akompaña peskiza ne'ebé maka iha 2015 mai to'o 2020, ita lakon ona bebé 49. Ida-ne'e peskiza ne'e hatudu katak iha tinan ida nia laran Timor-Leste lakon ona bebé hamutuk 49. Agora, liuhusi peskiza ne'e rasik, munisípiu lima mak sai target ba iha ami-nia peskiza ne'e. Primeiru mak Dili, segundu Baucau, Viqueque, Lospalos, Ainaro ho Same. Agora, estatístika husi demográfika husi munisípiu lima ne'e, ninia persentajen aas ka munisípiu ne'ebé mak kontribui ativa ba soe bebé ne'e mak munisípiu Dili. Primeiru, Baucau. Ida-ne'e mak estatístika ka peskiza ne'ebé ami halo, ninia indikadór hatudu katak durante 5 anos, ita lakon bebé 49. Agora, ida-ne'e mak durante ita halo. Sin, kazu kona-ba soe bebé iha Motael ne'e, ninia inan ne'e, karik ita-boot sira-nia prosesu durante investigasaun, ninia inan ne'e husi naturalidade husi? Prontu. Ha'u hanoin, objetivu ne'ebé mak ohin halo press conference, atu atualiza de'it ninia prosesu ezaminasaun ba ita-nia bebé ne'ebé mak ita hetan ona. Maibé prosesu atu buka tuir autór feto, sei iha dalan, sei iha dalan ne'ebé ita fó, ne'e kompeténsia tomak iha PNTL sira-nian. Tanba ne'e mak ekipa hanesan ONG ida ne'ebé mak tutela ba asuntu ne'e, ita mós delegadu ita-nia focal point ba akompaña ita-nia PNTL sira, para oinsá ita garante katak sedu ka tarde, ita bele kaptura ka ita bele identifika ona inan ne'e, para oinsá ita bele partisipa iha prosesu investigasaun, interrogatóriu liuhusi submete ba Ministériu Públiku. Obrigadu.